With these few words, I am finished, ati kit tan. Hijeh chun sappao hi akitho khel ahile, chomlou kah a, athu chu kimo achai thei. Tehse hon jong ABC helou beh beh in, hilai window a kalong pen chu hin tala tadi o, ati thotho ahi kati na. Kikhang thotho ahi. Ahivang pao chu ahetlou chu. Window jong het, long pen jong het. Ka T-shirt a chu pen khat um kit ve ta te, abona sappao hi jou kei ta. Ka kiphalam in, ahivangin la, ka kiphalam poi, ka sopite ho, na dimset uvin. Seikhel bolkhel kanei a jongle, eingaidam thei na dimset uvin. Ka lhasam ka mitmo a jongle, eitosot ding na dimset uvin. Tunin Delhi tulpi hi kin, Kolgam, Sapgam, ahiloule, mivom mikang, milen milal ho gam, tia ka galmu chu, Thadou te leitol ahitan ahi. Praise the Lord. Pathen thangvah hite. Kipa um kasa mama jeng in ahi. Hiche hi muchi akitu a le abana keh ding ahi ti hi kinep lel lou beh ding hung chal ding ahi. Hijeh chun Thadou student ho Delhi le NCR a hin muchi akitu tan ahi. Jing le thai le hung phunglen ding, hung jam ding, hung ga ding, aga ho chu min alo ding, lou hijongle pullha ding, aban abana expand hung um ding, aban abana hung chal ding, vannoi leiset ilo diu ahi. Ijeh inem, Pathen in thisan phe le vo neiya asem nam mite ihi jeh uva chu kimang theilou ahi. Huina po mang theilou ahi. Gel in akhel thei ahipon, tuin alhoh mang thei ahipon. Pathen in haihu alhakhum nam mite chu, Pathen phungvuh mite chu khangtou teitei ding, machal teitei ding. Cha le naote ho, adeh in TSA lamkai ho nahiuvin, member ho nahiuvin, nalung neo lou diu ahi. Mi lah a, sa lah a, kol lah a, vai lah a, sap lah a, leng lah a um kahiuvin, tin lungneo kha uvin atiuve. Meitei te proverb in ipi asei ham, leppham leirega phampham leiye, phampham leirega tumpham leiye ati chu. Dinmun na khat inei a le, toumun na kichang jenge, toumun na inei a le, lupna ding jong chu abaisah ahitan ahi. Hitima banga chu Delhi tulpi hi eiuva ahitan ahi. Tunia kipat a, eiuva ahitan, ti chu mi toh ikinah uva gam ichu diu katina ahipon, ajole Delhi a hin Kuki state khat hin del kha uvin ati. Hiche lang chu kati pon ahi, humble, simple tah a i um diu ahivang, itoh ding, ikitoh diu ahi. Vannoi a hin ana ve leu chun tuhin, min ama langa mi akailut, ama langa mi akailut ham bol. Eiho hi, iham ipao teng ule akam ngailou te ahi. Ikatdoh ule thu ngailou seina dinga hi fluent ihi dan dan u chu. Ikikhuti chu, Meitei pao a kahet masapen chu huithu hi chu. Adang kahet lou lai a chu, huithu bou kahet masapen. Chuti te chu ihiuvin. Hiche lah a vang hiche ho chu ibol lou beh ding. Nemin gol iho, gol ahoi ati, Thadou lekhabu la isim ma bang uvin. Itong nem uva, i-oso, ikaso anem a, ilungput u adih pouva le, Pathen seh seh lou chu, mihem phattheiboh jong chu, vanglhamchanna mama ahi. Kol khat vai khat eilungset jong chu, vangphatna ahi. Hijeh hin, i-umna jouse uva hiche lungput u hitin, imachal ding. Ken nikhat na, airport a receive hung bolnauva, lampi geiya kasei chu ipi ham. Nu le pa, u le nao te ho, kagotna jong ahipon, koima kaseisetna jong ahipon. Athil umdan himhim hi kavetna hile, inam sung u hi, tun, vadung toh ga tekah u le. Abul lang hi ipi ipi ham, loi hi ding ham, bong hi ding ham, mihem hi ding ham kahepoi. Ahilouleh munchim hi ding ham kahepoi. Tui hi neh jing ahi chu. Aneh pa hi, hilang hilou, abul langa kona neh hi chu. Hung neh jing kei ve ta. Hijeh a hi, tui ahung nehna lou dinga, tui theng hin sung ding chu khanglai te nahi uvin. Ijeh inem non tha nanei uvin, jung nanei uvin, chihna pilna thepna nanei uvin, namit u ahah tah nahi. Kolpao sappao ipi jongle nabol mo um tapon ahi. Nangho khut a um e, nangho khut a kangam nom e, kati nom e nahi. Hijeh chun, pipe ma tui nalhoh uva, achung lang chu, purify nabol diu ham, ahilouleh baltin a nadop diu ham, kahe tapon, any means nabol uva, Chunglanga kona tui chu nan chimsah teng ule, adon kha jousen atui tama ti ding. Atui tama ahin ti jouse, mi jousen chu hinna tui a anei teng le, vannoi ilo u ahitan. Sopi sanggam inei u ahitan ahi. Apung ihitan ahi. Hiche na dinga hin, hilang gam lampeh a kium a ti hih uvin. Na umna chu, Pathen in Mose koma na umna chu mun theng ahi ti ma le, na umna chu na gam ahi, na leiset ahi. Hichun khangthah te hon hiche hi pan nan lah uva, atheng lou, abo, anen aum a le, nahin suhtheng uva. Nu le pa te ho hi grudge neocha cha a kona, iti sei ding ham, phung le chang, khuchipa, khuchipa, khuchipa lamkai lai sin hiche a khun jao pung e ti ho vel hi kinei ji, hiche temtem aum louna ding. Cha le nao te hon, iti sei smart diu va, vai na pu uva, nu le pa te hon, nan le hil uva, nan le pui teng ule, inam u hi dam intin, kikhangtou intin, kimachal tante kati nom ahi. Kasei sot jep tan, seikhel um le kingaidam hitin, achaina khe in, TSA Delhi ahin, chule NCR hin, Pathen in phatthei naboh uvin tin, natoh natham jouse uva, Pathen sumil hih uvin. Houna tong jong tampi nanei uvin, tun Pu Pausei te ho jong aumin, houna tong ho guide nakibolsah uva, amaho maicham nakisemsah uva, amaho blessing a kona na natoh uva le, itin nama jongle, Pathen eiho langa pat le koiham eidou ding. Chuchu ikimelchih diu. Pathen in phatthei boh uvin tin, chule atosot ho, officer ho, lamkai len ho, pipu hon jong, tanti neilou hela, sum le pai leuvin tin, tha le jung leu jongle, cha le nao te ho, lunglut tah le tomngai tah a, ngailutna nei tah a, nasot jing ding uvin jong kahin temin, Pathen in phatthei boh u hen lang, eiseikhel um a jongle, eingaidam uvin tin, eiseikhau, ahoi apha jouse, TSA Delhi le NCR dingin, Pa Pathen phatthei boh peh tahen, kakipah e. Aban chilhou ten. Kahin thum nomin, ajeh chu, jo chun keiman kana kimasoh toh lou jeh ahin, nana ngaidam uvin lang. Pathen loupina dingin cham le lungmon ti la hin sang e. Cham le lungmon ngailutna natoh, chidang namdang ten ana vet lal jing. Inchi tin, pa namkim in nabopna mun, Pathen thilsem, u lengsim ngengchal khun na thinglhang gam. Anopna, seichim moichim ponge, lompi lom lhang cham lhat zalenna mun. Khupting ngam, bom zon lhing nang lhun te hon, lungset khao gui, ana jam khom ui lungpi to dildil in. Lungthah khat a ban tha set khomna, meithai chagat hinkho kisel jouna, ju le va, sa namkim in abopna mun, ngui hiu hiu va, khu hui kaina lunghel um thinglhang gam. Anopna, seichim moichim ponge, lompi lom lhang cham lhat zalen ham? Bomjon lhing nang lhun te hon, lungset khao gui ana jam khom ui, lungpi to dildil in. Tunpi nisa noiya long kaina, huilhing chai thanem sa cho thouna, chungto ni mu le lhang tin nasa eng se, ahoina ho Pathen in eipeh u, o thinglhang gam. Anopna seichim moichim ponge, lompi lom lhangcham lhat zalenna mun. Khupting gam, Bomjon lhing nang lhun te hon, lungset khao gui ana jam khom ui, lungpi to dildil in. Pathen loupina chang tahen, kakipah e. Tunia ikikhopnauva TSA ten Kuki Inpi te invite nahin bol uvin, speech pe thei dinga chulai muna nahin koudoh jeh uvin, amasapen in a TSA executive ho jouse chunga kipa thu kaseiyin, tengle, tu chunga hi injo a kamasanga thusei ho dan chu ahile, gal a kona kalsong jong tamtah ihung um uvin. Bangalore ahin, tengle, Manipur a kona ahin, Thadou Tribe Council General Secretary ahin, tengle koi koi ham khat chu ihung uvin. Tunia hi chulai a Thadou student ho tilkhouna nahung neina ban uva, Delhi a um mipi jouse, encouragement khat nahung bol diu jong naboncha chung uvin kipa thu kahin seiyin. Tunia hi ipi sei di behseh jong umpon, Delhi ihet soh kei u hin. Delhi hi eiho chun isei nauvin political platform ahin, tengle student tamna ahin, tengle aching athem, angol jong kitam pen ahin chulai hi. Chulai hi ima jouse hi organization, society thu isei ding ahile aboi aboi ahin. Apha dinga isei a jongle asepa a kipang. Ase isei jongle apha a kipang ahin. Hiche tobang khat platform khat chu Delhi ahin. Chea chu, sei di behseh jong umpon, chuteng le society, iki organization u chu aban ban a hon ana sei tauvin, TSA iti ana kiphutdoh ham, iti ana um ham, ti ho jong chu, tunia functional president pan jong eiseipeh tauvin. Chu jouse chu a history ho chu, historical fact chu Delhi a hi kei jong aum masa loi kana hi in, themkhat abon a hi, themkhat ahipon abon a hin kahe in. KSO iti hung kiphudoh ham, tin le TSA iti hung kiphudoh ham, tin le tua deh deh hi KWA kiti jong kium in, Tin le chun Kuki Inpi ti ho vel jong kium in. Chu jouse jong chu ase chu ahipon. Ei Thadou ho chu ahile isei ma bangin functional president pan hoitah in definition illustrate puma ahin sei ahitan. Seibe ding umlou hin. Iti ti ham, lamkai idei u ham, ahilouleh ipi idei u ham chule khelou, mi nung vang ipha jou ji pouvin. Jongle tua hi Delhi context a iga sei ahile, Delhi a jong hi tua hi, ami aumjat sanga nu le pa, ahilou student, tin le private na natong ho sanga jong hi organization ihung tam ding dan un aum in ahi. Ahijongle chuchu ase jong kasapon. I organization chu ibola itam u ham iti ahile, keima het dan ahile, ihinau ikihet lou jeh uva chu organization hi tam ahi ti kaseidoh nom ahi. Ajeh chu Kuki iti pau hi tua hi kei Kuki Inpi president kahin. Ahijongle Kuki kiti pa hi kei het, kasei khel lou le, ipi, Kuki War, ipi ti ham, Kuki 1914 to 17 a ibol pau khu, chakona Kuki British ten eina pe pau Kuki ahin. Thadou iti a le, isim a hijongle, kisim jou lou hin, kihel lou hin. Thadou chu aphung, ipu pau, iphung pau ahin. Kuki kiti le, ei, jani kum 60 jong lhing lou lai maithei, 70 lam jong lhing lou maithei. Kuki ihiuvin. Chuche chu Kuki a hi iboi jeng uvin eiho hi. Kuki pa hi ibola iboi u ham ti chu neocha kaga sei nom in. Kuki hi isei bang uvin, eiho, eimi ho hin, i culture u ahile, ipu ipa khanga kona hi min hung kisut te ahiuvin. Chuche chu kei jong bang hi, koi ham khat tehse khat in eidong le kapu kapa ho ahin sut theina dinmun khat culture inei u ahin. Ahin Kuki kiti chu gasei dinga chu min eina sempeh u ahin. Eina sempehna chungchon uva chu eihon tua kinahna anei u. Naga ho ahile vang kitona nanei uvin. Ajeh chu eiho hi political tah jong establish lou ihi jeh u chun, ahi khat, eiho hi aphung achangin ikinel uvin, aphung changin alen ikichu uvin, a upa ding kichu uvin, haosa ding kichu uvin. Hiche themthem jeh a hi a Kuki pa hi iman khel u ahin. Eina mang, ana Kuki kiti pa hi mangtoh leu hen, tuna hiche tobang society organization tamtah kiti pa hi i um lou diu ahin. Aumna chu iman khel jeh uva ana um ahi ti kaseidoh nom in ahi. Ajeh chu Naga ho khun Naga ati jeng u hile, ana kitoh jeng u, Naga ti jeng, Naga in paimang diu jong nom lou ahi. Eiho chun iti hop vang uva hi kihop jou lou ahi. KSO phutdoh loi kana hin, keiho jong chu freshers meet ti vel kana bol uva le, tua tunia hi Thadou student hin Pon Mongvom, Tel Saipikhup ti ham maimai hi kitah ahin. KSO kana bol lai uva chun Hmar pon, Lusei pon, Simte pon, Vaiphei pon, Paite pon katah uva KSO kaman u. Akikhom sese chu eiho mama. Tin le chun ahung pang khat chu le gaseisetna kasei ahipon, ei pao tho khat ahung brought up jong chu Thadou speaking area hung peng, a brought up jong chu akona hung peng pa chu hung pang ahin. Hiche them cheh a hi eiho kei lunggel a hi Kuki iboinau ahin. Tu chunga jong TSA hung kiphutdoh diu kakin in, keihon jong tampi chu lung kagel uvin, thil hi Delhi context a hi pha chu kana sa pouvin, chomkhat chu kana kihou uvin, ahipoi tu pet hi dinmun adihlou jeh chun chomkhat khongai uvin lang hiuvin, ti pa chu kana kihoupi u ahin. Ahile amaho jong kipah tah in keiho sei chu ana pom uvin, kum khat jen hi ana khongai uvin, chujou a chu ahung kiphutdoh uva le chun koima chu a TSA hen lang, ahilouleh Chongloi Hangsing hen lang, Haokip organization hen lang, Kipgen organization jong Koimacha khamna ding tha chu kinei lou ahi. Hijeh chun amahon jong ahung kibol uvin, tunin mi hijat kikhom doh uvin. Delhi a tunia kikhop jat u hi, Delhi a hi um behseh lou hin, Christmas ni tailou a hi, tunia tabang a mi tam niu jong umlou hi. Kaga seidoh nom chu. Ajeh chu eiho jong ikihet chen teng ule chun, thil hi ipi ham apha ase ihe uvin, ijui khom thei uvin, ikipumkhop thei uvin, lungkhat thakhat in ipang khom thei uve. Chulou laise chun, ikihetdoh tokah seuva chu lungkhat thakhat a pan kitipa chu asan ahi. Tua hi Kuki gasei beng katin le, Kuki iti le Kuki jong hi amin tama tam Manipur a Kuki human rights, Kuki so and so, dimlha jeng ahi. Achi pen chu eiho public, eiho dinga chu hoiche pen chu adih ham apom ji um theilou ahi. A Kuki chu kasei sena kasei ahipon, ikitomo nau, akipatna chu, chulai a kona chu hung kipan ahi, ti chu gaseidoh nom in tin. Ipi jongle, a Kuki thu le a TSA thu chu seimo tah in sei jongleng, athil che dan teng le, ikitomo nau, ikal, abana kal ison theilou nau chu. Chutabang khat, nomenclature khat ina nei kha jeh uva hi, iboi u hin, chupa hi akhonung amabana jong, eiho jong ikigel to uva ahile, lungkhat thakhat a mabana kal ison khom diu, lungkhat thakhat a na itoh khom soh diu hi, Delhi a Kuki Inpi ten, TSA te katem nau jong hin tin, chuteng le mabana hung ding, tarik 1 Chavang Kut jong hi, tunia sanga tamjo a ikigon uva, Chavang Kut a nomtah ipan diu ti jong mipi kahin tem nom in, ajeh chu ei thinglhang mi dinga hin Christmas, Good Friday, New Year kiti ho hi eiho a ahipon. Eiho dinga festival khat cha sunsun inei u chu Chavang, Chavang Kut iti pau hi, Chavang pa chu ahin. Hichun mipi jong Chavang Kut dingin jong avelin, nomtah a ilhah theina diuvin, khat cheh in kahin tem uvin, tengle tunia kaseidoh nom pen chu ahile,